lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Uwi wa yah kari kamai da duh u ya i mynsiem wei mynsoo jur kawi kawa chong hapoh hadien wa ka kari ki da lai tyrrah ko ya kawi ka e-rickshaw kawa kit mar palat pud da ki narot ha u surok Dwarka Expressway uwa man u surok wa pynibi ya ka Delhi wa ka Haryana. Ini da jia ya ka 17 tarik heipor 2 baje sngi, wei kini ki narot toh ki da tam bha chadien kani ka e-rickshaw kawa man leh ka kari le chaka. Kini ki narot da psiah ki kluk na ka yit khmat ka kari wa da tne ha rupai wa yah kari wa da khlad noh pun ha ini thaw wa jia, wei kawa chong hapoh da kit ka cha thaw sumar nei daw wa mynsoo jur ko. I daw wa jia ini da suba toh nei daw wa kani ka e-rickshaw da lai ko suki bha, nei wa jur khia i mar wa kit ko, wei kani ka kari kamai kawa pynher bha da tyrrah ko mam ha kini ki narot. Ki pulit dang peit ki ya wa yoh ki CCTV u ring, yow tip ya i daw wa jia skhet, wei da kem ki ya wa yah ya ka e-rickshaw u da khana wa yah u suki bha heipor wa jia ini. ये अभी आधे पौने घंटे पहले की बात है। जी। एनएचएआई की तरफ से हमारे पास कॉल आई है। हाँ। ठीक है ना? अब जी ऐसे ऐसे द्वारका एक्सप्रेसवे पे एक्सीडेंट हो गया, जी। एक रिक्शा का और टैक्सी का। हम मौके पे आके देखा है, तो उससे पहले एक एम्बुलेंस जो इसके अंदर सवारी थी, एक लेडीज बता रहे हैं, हाँ। उसको भी चोट लगी, उसको एम्बुलेंस हॉस्पिटल ले गई। ठीक है। अपनी एनएचएआई की एम्बुलेंस थी वो। ठीक है। फिर हम मौके पे पहुंचे हैं, यहाँ पे एनएचएआई की टीम भी थी। तो फिर अपने ब्लिंकिट की एम्बुलेंस भी आई है और सब कुछ कर रहे हैं। इनके परिवार वालों को सूचना दे दी है। जो मृतक है टैक्सी ड्राइवर, इसके भाई से बात हुई है, इनके भाई पहुंच रहे हैं। ये यूपी के रहने वाले हैं। इसका तो पहचान नाम का नहीं पता, इसके भाई का नाम सुमित है, उससे बात हुई है। तो सरिया जो था वो इस मृतक के फेस पर लगा? हाँ, इसके फेस पे लगा है। और ये गाड़ी की, इसकी जो टैक्सी है, सरिये वाली गाड़ी है, इसकी स्पीड कम थी। अच्छा। ठीक है ना, ये अलाउ भी नहीं है यहाँ पे। हम इनके आए दिन चालान भी करते हैं three wheeler, two wheeler के, ठीक है, फिर भी लोग जबरदस्ती यहाँ चढ़ जाते हैं। कैमरे से भी चालान हो रहे हैं। हमारे अफसरों के, आला अफसरों के आदेश हैं, हम इनके चालान भी कर रहे हैं two wheeler, three wheeler के, फिर भी लोग नहीं मानते।